sono na. Ingon Yesus, dorong aku, morong marsita menang. Tu ibana utinggakon nasa napasora tao. Tuibana mutinggalkon nasana pasorata. Dang madiaraw disi Tuhan Yesus dongaki sa ihuton si Jesus ulat ko namin. Dang madiaraw disi Tuhan Yesus dongaki sa ihuton aku Yesus olo aku namai. Manang isi na mamilihon hamliateon. Iro na pasangap ahu. Jar mabahin lapang asaw katimod di bana tuaw ni bata martanyang hita. Ale tuan bata amanami na gunagijang upang iruhami matuho. Sa leong matodim na bediyahi tu bagasar rohanami. Sa ipaiyam madibagasan hami asin roham dohot hati goranmu. Na pinatupan ni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Saramoti mahami di hamamasa ni pangujunan. Paragugoy mahami mangulahon lo manirham. Asal lam marlas ni roha hami midadingkan ni papahinamu. Ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin dudungani Tuhan ipatamun salutna. Amin haleluya haleluya haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Nagabiskat batik minggutas dari on. Ini menata surat di 2 Korintus bid 24 ayat 16. Songonom medro. Di bahini dang marnaluja hami ailam tubruk nape ajol mon nami pardurui anggo perbagasani ari-ari do di pai baru usaha selai. Di bahini dang marnaluja hami ailam tubruk nape ajol mon nami pardurui anggo perbagasani ari-ari do di pai baru. Iro sa narak mita mengirugu sa tatak. Adi Tuhan Bapa, saya berdoa mengalami mengulang Tuhan. Amin. Mari Mari di kita siang 212. Golongan na ba di?